kergtõukeratastel kihutajad on ohtlikud ning osa jalgratturitest eiravad liiklusreegleid, pannes ohtu nii ennast kui kaasliiklejaid. Sajad koolinoored soovivad teenida taskuraha ja otsivad suviseks kooli vaheajaks tööd. Populaarsem töökoht on kohviku abiline. Tervetuloa, sõbrad, on teisipäev, 13. juuni, TV3 eetris, Tallinna uudised. Viimasel ajal on Tallinnas sagenenud kergliikurite hoolimatus. Piirkiirust ei jälgita, liikluseeskirja ei peeta millekski. Et kokkupõrget vältida, pidurdavad bussijuhid, aga nii järsult, et reisijad kukuvad ühistranspordis. Politsei kedagi tagantjärele vastutusele ei võta, kui aga teolt tabatakse, siis võib järgneda karistus. Tõukeratastel kihutajad ning osa jalgratturitest on kaotanud reaalsustaju ning panevad ohtu nii enda kui kaasliiklejate elu ja tervise, kihutades vastassuna vööndis vastu autode voolu, tehes ootamatuid ristipõikeid üle tänavate, kimades ülekäigu rajale keelava foori tuleajal, mis omakorda paneb ühissõidukite juhid järsult pidurdama ning viga saavad reisijad, kes siis bussides kukuvad. Liiklusseadused ju kehtivad kõigile, on ju ühtemoodi, aga teine on ikkagi see laste tuba ja kodune kasvats, et väga paljud on ka need noored, kellel võib-olla adrenaliini on rohkem, selles suhtes kindlasti tasuks kodus ka selgitustööde rääkida, kas see kiirus peab nüüd maksimum olema, mis sellest tõukeratast või jalgratast välja võetakse, nii et nagu minule juba umbes 30 aastat tagasi õpetati, et kui sa oled liikluses, siis silmad peavad sul olema igal pool, nii et seda ma kutsungi tegelikult Tallinna tänavatel, et palun arvestage ka ühistranspordiga. Alles täna hommikul sai taas ühissõidukis järsu pidurduse tagajärjel kukkunud viga 68-aastane proua. Need juhtumid pole küll igapäevased, aga üle päeva tuleb neid ikka ette. Aksepteerime üksteist liikluses, ei ole vaja hakata oma jõudu ja oma üleoleku teisele peale suruma. Oled sa siis jalgrattur jalakäija suhtes, oled sa autojuht jalgratturi suhtes. Lõppkokkuvõttes on ühine liiklus ja proovime ellu jääda selle läbi. Kui palju, kas üldse on linna turvalisust mõjutanud just liikluses ööbussid? Ööbusside kohta täpselt statistikat tegelikult meil ei ole selles suhtes ju... Teilt ei saagi öelda, kas tänu ööbussi liinidele nüüd on tõukerattaga õnnetusi vähemaks ja küll võin nagu sellise igahommikuse liiklusuudiste kuulajana öelda, et tundub just kui jah vähem, nii et võib-olla tõesti mõni selline jalgrata ja tõuksi mitte võtja pääseb võib-olla kriimudeta või veel hullem mingis luu muruta, nii et kindlasti selles suhtes, ma arvan, on see meie öisele liikumisele kasuks tulnud. Enim soovitud hooajaline ametikoht on tänavu restorani suveabiline, mille nimel on konkureerimas pea 5500 töövõtjat. Noortel tasub aga tööl asudes olla ise teadlik enda õiguste suhtes. Tööinspektsioonile on hakanud taas laekuma teateid tööandjatest, kes on jätnud noortele tasu maksmata või rakendanud neid pikkadeks vahetusteks tööle. Umbes 5500 toitlustusasutust Eestis otsivad praegu restorani suveabilist. Suurem osa neist Tallinnas, kuid kui varmad on suvisel vaheajal tööd rügama meie koolinoored? Lähen malevasse. Ja mis tööd lähed malevasse tegema? Hea koga tõid, et koristamine ja tänavate puhastamine. Maal maasikate korjamine. Jah? Milles selline valik? Sest vanaemal on raha mul anda ja mulle meeldivad maasikad. Võiks kliendi teenida, oleks see lihtsam. Ma arvan sama. Alaealiste töölevõtmisel peab tööandja arvestama mitmete piirangutega, mistõttu paljud üleslaetud kuulutused ootavad vähemalt 18-aastaseid. Alaealisim värbavad eelkõige restoranid, mis suvisel ajal eriti elavduvad. Tihti peale on noored rohkem pealehakkamistäis, rohkem motiveeritud ja õpihimu on neis tohutult palju. Nii et kariliselt on tegelikult täitsa tark otsus noori tööle võtta? Kindlasti aga kõike seaduse piires, et neid ära kasutada ei oleks mõistlik.
Kuid mitte kõik tööandjad ei aja asju ausalt. Kõige rohkem esineb tööandja poolseid rikkumisi proovipäevadega, kus on rakendatud noori ilma lepinguta päevaks või paariks näiteks marju korjama või koristama ning kui pikemaks koostööks ei lähe, siis noor tasu tehtud proovitööst ei saa. Isegi siis, kui ta töötab seal näiteks üks päev, kolm päeva või isegi nädala aega, siis sellist mõistet nagu proovipäev seaduses ei ole. Proovipäev on töötamine, seega töötamise eest tuleb üldjuhul maksta ka töötasu, aga eksitakse ka sageli tööpuhkaja normidega. Sõltuvalt noore vanusest määrab seadus, kui pikalt võib teda tööle rakendada. Igal juhul ülipikad, 10 ja 12 tundi kestvad vahetused on alaealiste puhul keelatud ka siis, kui noor seda ise soovib. Täpsemat infot noorte töötingimuste kohta leiab aadressil tooelu.ee alaealiste töölevõtmine. Küsimuste korral helistada numbrile 640600. Tallinna Lasnamäe supergraafika projektid Art Police ja Lasna graafika jätkuvad taas ka sel suvel. Graffiti kunstiga saavad kaetud näiteks elektrialajaamad kui ka seinad, mis võivad seinte sodijaid ahvatleda. Graffiti on linnale suureks probleemiks juba aastaid. Linnaseinad joonistatakse inetuid kõverike täis. Tegijad kasutavad pimedust oma näputöö varjamiseks. Linnaosad on püüdnud nüüd supergraafika abil graffiti vastu võidelda, aga ka muud meetodid tulevad kõne alla. Me võiksime selle raha eest, mida me graffiti puhastamiseks kulutame aastas, teha ju midagi toredat linnaelanikele, panna pinke, prügikaste, teha mänguväljakuid. Üks alternatiiv on kindlasti see, et need seinad, kuhu on võimalik istutada näiteks ronitaimi, mis kataksid seina, et ei oleks enam vandaalitsejatel seda kohta. Lasnamäel nagu muudeski linnaosades kasutatakse supergraafikat. Sel suvel toimuvad tänava kunstiprojektid mitmel pool Lasnamäel. Noored kunstnikud Art Policist ja Lasna graafikast tegutsevad neljandat suve järjest, et linnapilti vahelduseks midagi ilusat tuua. Meil on tegelikuses käimas juba praegu kaks noorte ja kunstnike projekti. Üks on Art Police ja teine on Lasnamäe graafik. Mille raames siis noored koos kunstnikega teevad korda ja kaunistavad erinevaid seinu, treppe, alajaamu, mis on kunagi, ütleme, mitte kõige ilusamate joonistega kaetud. Vandalismi järel soditud majade seinad, treppid ning paljud muud objektid saavad uue hingamise kunstis. Selle aasta esimese kunstitöid teostavad noored juba tänavu juunikuus, mil tänavamaaliga saavad kauniks kaks alajaama. Для меня граффити – это прежде всего что-то, что в последнее время в Таллине называют суперграфикой. Это искусство на стенах, можно так сказать, масштабированное. Вместо холста – стены зданий, либо туннели, как, например, в Мустакиве. Juulis võetakse veel ette kaks alajaama ning Mustakivi tunneli sein. Augustis on kolm erinevat objekti. Peale graafika teostamist luuakse tehtud töödest pildigalerii, mida kajastatakse nii Lasnamäe linnaosa valitsuse sotsiaalmeedias kui ka Lasnamäe noortekeskuse sotsiaalmeedia kontodel. Veel saab Tallinna linnal esitada taotlusi rattaga koolitoetuse saamiseks. Ühekordne kuni 100 eurone toetus on mõeldud jalgratta ostmiseks 10-15 aastastele lastele. Lisaks on võimalik taotleda kuni 25 euro suurust toetust jalgratta kiivri ostmiseks. Tallinna jalgratta toetust on saanud juba 300 last. Tänavu on mõni 10 tahtjat taotluse linnale saatnud. Selle rattaostu kuludokumendi ja juhiloaga siis saab taotelda kuni 100 eurot rattaostu toetust. Ja täiendavalt rattaostu toetuse juurde on võimalik taotelda ka kiivriks 25 eurost toetust. Kuivõrd kiivri toetus lisandus sellele meetmele sel aastal, siis see võimalus neil, kes eelmisel aastal juba rattatoetust taotlesid ja kiivri toetust ei ole veel saanud, siis on ka sel aastal võimalik see kiivri toetus juurde saada. Tervislikud liikumisharjumused seal hulgas, rattasõit võiks tekkida juba noore seas. Traditsiooniliselt lõpevad paljud jalgratta juhiloa koolitused just kooli aasta lõpus. Mis saab aga suvepuhkuste ajal? Kas toetuse taotlusi võetakse ikka vastu? Taotlusi saab anda sisse igal ajal ja neid menetletakse ikkagi tähtaja jooksul, et ka linnavalitsuses tõesti ka mõned inimesed puhkavad, aga selle ajal ka osad inimesed puhkavad, teised töötavad, nii et taotlused vastamata ei jää ja kindlasti tähtaja jooksul nendega tegeletakse.
Rattaliikluse kasvust võidavad kõik. Linnas on vähem ummikuid, õhk on puhtam ja kasvab linnaelanike harjumus tervislikumalt liigelda. Kiivri ostutoetus tuleb taotleda koos jalgratta ostmise toetusega ning esitada jalgratta Kiivri ostuarve. Kiivri toetust on õigus saada ka nendel, kes on juba jalgratta ostutoetust eelmisel aastal saanud. Ratta toetuse kohta lähemat infot leheküljel tallinn.ee/linnaratas. Laste turvalisuse teemal räägime aga edasi. Ilusad rannailmad koos kooli vaheajaga on lõpuks alanud. Uurimegi, mida teha, et lastel oleks rannas turvaline ja keegi kaduma ei läheks. Seni on Tallinna randades rannaelu kulgenud üsna vaikselt, kui mitte arvestada eile Pirita rannas korraks kaduma läinud 3-aastast poissi, kes ka õnneks üles leiti. Et lapsed rannas aga kaotsi ei läheks, jagab G4-s rannavalve lastele käepaelu. Hooaja jooksul ikka on üks-kaks lastet, kes ikkagi ära kaovad, et see tuleb kindlasti kasuks ja kindlasti julgustan ka inimesi pöörduma rannavalve poole, et me saame vajadusel koordineerida ja ka kaasata siis pääste otsimisse. Selliseid ilusaid oranži käepaelasid saab siis küsida Tallinna randades G4S rannavalve punktidest. Need pannakse lapsele käe ümber siia, kirjutatakse peale telefoninumber ja nimi, et siis laps ja tema vanemad pärast ilusti kokku jälle saaksid. Kui aga võsuk on tõesti silmapiirilt kadunud, tuleb koheselt teavitada rannavalvet või helistada numbril 112. Rannavalvel on olemas enda kaater, millega otsitakse kaduma läinud inimesi ka ujumisalalt. Tavapäraselt patrullitakse kaatriga merel mõned korrad päevas, kuid mida rohkem rahvast rannas, seda tihedamini patrullega tehakse. Kui veetemperatuur on jahe ja inimesi väga ei käi seal poida juures, siis me pigem jälgime maisma pealt. Aga kui ongi vees, ütleme, 300-500 inimest, siis kohe kindlasti meil on kõik silmad vee peal, et pigem jälgimegi vette ja inimene on kindlasti ka kaatris. Poida taga teeme patrulli vajadusel, kui on mingid keelatud ujumisvahendid või surferid on meie alas, siis suuname neid ujumisalast välja. Samamoodi kui näiteks kaatrid või muud veesõidukid liiga lähedal, siis suplusalale, et siis ka neid suuname kaugemale. Jälgida tuleb muuses ka veetemperatuuri. Täna oli Pirita rannas veesoojuseks 15 kraadi ja lehvis punane lipp, mis tähendab, et 10 minutiga võib keha ala jahtuda. Roheline lipp tõmmatakse üles siis, kui veesoojuseks on vähemalt 18 kraadi. Tallinn on ühe kunstimuuseumi võrra rikkam. IT-visionääri ja tiigri hüppe vedaja Linnar Viik asutas oma kunstikogul põhineva popkunstimuuseumi Poko. Tallinnas on nüüd avatud Eesti esimene popkunstimuuseum, kus saab näha nii Andy Warholi kui ka paljude teiste maailmakuulsate, kuid ka Eesti popkunstnike teoseid. Mina tegin korrustele tiiru peale ning lühidalt öeldes olen ma vaimustuses. Eksponeeritud teosed pärinevad Linnar Viigi popkunsti erakogust. Esimesed teosed jõudsid mehe kunstikogusse 80-ndatel, tõsisem kogu hakkas tekkima 90-ndatel. Mõte avada Tallinnas kaasaegse kunstimuuseum hakkas idanema aga alles pool aastat tagasi. See, kuidas popkunsti ajalugu hetkeseis, aga ka popkunsti tulevik saab olema välja näidatud siin muuseumis, peaks minu nägemuse järgi panustama maailma kultuuri ja Eesti tähenduse kasvamisele. Näituse pinnal jookseb maailma nimedega kõrvuti Eesti popkunsti lugu. Hetkel on seal eksponeeritud ka Marko Mäetamme looming, mis pärineb 90-ndate algusest. Need konkreetsed tööd on pleksiklaasile maalitud ja 90-ndate alguses, noh, kuna kuigi välismaal nii-öelda Ameerikas ja läänes oli sellist materjali kasutatud palju ja popkunstis see pleksiklaas või orkklaas oli täiesti tavaline, aga Eestis ikkagi vaadati, et kui maalid ei ole lõuendil, siis nad on mingisugused surrogaadid või mingisugused naljaasjad. Eesti esimeses popkunsti muuseumis saab näha ka ülemaailmse edu saavutanud Läti kunstnik Riitums Ivanovsi hüperrealistliku maali Michael Jacksonist. For me, these popular figures talk about what we like. We like actors, we like music, and that represents us as a culture. Minu mõelest näitus on väga hästi nendesse ruumidesse paigutatud ja mulle väga meeldib see kontrast, et meil on raske paegivist maja ja kerge meeleoluga hetkeliste momentide väga värvilised kujutised siis alates 60-ndatest kuni tänapäevani. Pop ja nüüdisaegse kunstimuuseum Poko asub aadressil Rotermani 2.
Külastus sinna, uskuge mind, on lausa kohustuslik. Kuigi möödunud nädalavahetusel langes Narvas temperatuur -1,5 kraadini, siis ilmateenistuse prognoosi järgi kerkivad õhusooja maksimumid nädala lõpuks +31 kraadini. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu kolmapäeva selge ilm, õhutemperatuur öösel +7 kuni +9 kraadi. Päeval on päikesepaisteline ilm sooja 23 kraadi. Öösel vastu neljapäeva selge ilm, õhutemperatuur öösel +9 kuni +11 kraadi. Päev on päikesepaisteline, sooja tulemas 25 kraadi. Öösel vastu reedet vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +11 kuni +13 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja ootame reedeks 26 kraadi. Head sõbrad, see oli teisipäev, 13. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!